Aha. Ko će mački oteti loptu? Već bi Ajde sad vidimo, ko će kod lopte? ovdje. Ovdje je vole kod bebe. Vole ovdje. Neću, kod mene. Traži. Ajde vidimo, ko sme mački da otme loptu. Evo, vole, vidi. Evo loptu. Ovaj. Ajde, odeš mi Strašno je stvarno mačka. Kako je to lagano? Kako je to lagano? Bibi, oni nisu baš svi svoji, a? Evo ljudi lopta.